Puelo. www.puelo.it. Sa gavìo qua de bon? Ghemo pasa 120 tipi de radici. Alora, voria tastare. Fame lì el radicio co la pearà frita, va là. Certo. Gavìo anca tajadele coi fegatini? Vaga dì. Chei lì, chei lì, dai. Fato ben. Na mota de fegatini, eh. Oro. Ma che boia, che posto! Quadri da schifo, careghe che fa cagare, spuza de lercio. Ma ndo sonti? Radicio co la pearà e tajadele coi fegatini pal Gordon. E mi invese ghe fo na pisa col codeghin. Pronti, radicio co la pearà frita. Ma sa xe sta boasa? Sarà mia pearà questa chi iera? El radicio de quel rento la ciotolina, eh? Sito sicuro de quel che te ghe dito? Ma che vago a domandarghe, là. Oh, maionese e pearà. Che schifesa. I m'à dito che rento la ciotola gh'è la pearà. Col pan gratà. Pan gratà? Mezo dado. Mezo dado? E dopo? Do ciare de ovo. Ma ti sito da Verona almanco? No, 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 mi son da Treviso. Parché? Cos'èlo che no va mia ben? Ma ti l'eto tastà? L'ò tastà na volta, me pare. E to mare? Buelo. Mejo che nemo, Tratoria al Buelo.